Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Canlı Ses yarışı sizlerni can yürekten selâmlay. Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli dostlar! Daima olğanı kibi, sizlernen Ruslan Mustafayev. Ve Gülzar Mustafayeva bütün programma devamında olacacamız. Dostlar, biz yañı istidatlarnı qıdıramız ve bu iş, elbette, yengil işlerden degil, lâkin bizim jüri azalarımız bu işni becerecekler. Bizim iştirakçilerimizge muvafaqiyetler tileymiz ve bugünki programmamıznı başlaymız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ya seniñ adıñ ne, tanış et özüñni. Menim adım Niyara. Niyara, ya sen bugün ne yapacañ, jüri azalarını nasıl quvandıracañ? Oynacam. Ya nasıl oyun oynacañ, körem dülber pekan teriñ bar, sarı tüste. Nasıl oyun olacaq? Özbek oyunı ğaliba. Da. Özbek oyunı olacaq? E. Maşallah, ya bugün sen kimnen keldiñ? S tataşkay. Tatañ saña qol tuta. Eminim, sen pek güzel oynarsıñ. Buyur bizim sanamızğa, jüri azaları seni bekley. Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Yarışımız devam ete ve nevbetteki iştirakçımız Niyara Zidlayeva. Selâm aleyküm, Niyara! Selâm aleyküm! Sen bizge qayından keldiñ? Canköy. Canköy şeerinden keldiñ, uzaqtan. Men bellesem, sen eyecanlanasıñ, amma bu saña keder etmeycek bugün, çünki sen yarışta ve finaldan bir adım yaqınlaştıñ. Eger de bugün yahşı oynasañ, bizni quvandırsañ, davetname seniñ. Kel, seniñ oyunı seyir eteyik. Bu hayat qızıq-qızıq, Yolları taştan tızıq, Tutunğan aka-apalar Yüzleri edi ısıq. Hayatnı güzel derdiler, Dostluqnı mengü derdiler, Hayatta hiç bir narsa Ortağa tüşmez derdiler. Ya aslında bu özbek oyunı oynağan soysa kim ola? Qardaşı. Ya sen ne içün böyle ne bilmeysiñmi Da ya oynamağa? tolko načala hodit. A ya ne onen beraber oynamaysıñ? No ona же tolk uje tselıy god hodit, a ya tolko. A, vot eto mnogo, qısmet olsa sen de iştirak etersiñ. E. Sağ ol, Niyaroçka, bu soñki areketiñ, sen bizni Uzbekistanğa ya da musafirlikke davet etesiñ. E, biz añladıq, çoq sağ ol, pek atik bir oyun, tebessüm, bu eñ esası, soñ ise men qalğan hatalarğa baqam, qollarğa, ayaqlarğa. Hoş keldiñ! Selâm aleyküm! Nasıl oyunlar oynaycaqsıñ? Men oynaycam Emir Celâl ve Suda Haytarma. Ayda, buyur! Selâm aleyküm, tanış etiñiz özüñizni. Selâm aleyküm, menim adım Fatime. Siz bizge qaydan keldiñiz? Üskütten. Üskütten ya da Sudaqtan? Sudaq köyünden. Qızıñız cevap berdi, Sudaqtan keldi. Sudaqtan. Amma özüñiz Üskütten. E. Maşallah. Ya qızıñızda Üsküt ruhu varmı? Aşlattıñızmı onı? Var, elbette var. Mıtlaq, elbette. Ya Üsküt tarafı şimdi anda nasıldır? O, pek güzel yollar tarafları. Barsañız, o, nasıl deyim size, ondaki adamlar ep anda varmasañız, bütün selâm aleyküm, hoş keldiñiz, episi öyle deydiler. Daima üskütler mıtlaqa qırımtatarlarnıñ arasında eñ merametli soyları. E. Bilesiz, Akime, bir bölügiñ, birinci bölügiñ pek nazik, pek dülber, mına bile, episi areketler yürekten çıqtı sende. Ekinci, bu qaytarmanı oynamağa başlağanda, sen sekirmege başladıñ. Artı sıra areketini yap bizge. Eñ esas yürüş bizim oyunlarımızda adımlarımız. Bir, eki, üç, bir, eki, üç, bir, eki, üç, bir. Akime, ya sen oyunlardan ğayrı daa nenen oğraşasıñ? Men oğraşayım kemanenen. Sen kemanede çalasıñ? Ya. Bütün ömür devamında kemanede çalmağa istedim, amma menim arzum kerçekleşmedi. Eminim, seniñ arzuñ yerine keter. Endi ise jüri azaları seni bekley. Buyur! Dostlar, baqıñız, menim yanıma nasıl printsessa keldi! Canım, seniñ adıñ ne? Münire. Münire, ya sen qaç yaşındasıñ? Yedi. Yedi yaşındasıñ. Ya böyle dülber anterni saña kim aldı? Barbi. Anañ? Sen Barbi olacañ bugün? Aysa, Barbi, seni jüri azaları bekley, buyur! Aleyküm selâm, dostlar, devam etemiz. Sanamızda qoqla. Qoqlanıñ adı Münira Mustafayeva. Münire, e? E. Münire, öyle. Pek dülber anteriñ bar. Kim saña bu anterni tikti? Anañ. Kim? Ya ndan aldıñız? Barbi. Barbi saña bağışladı. Ma, var, yarışqa oyna menim anterimnen dedi, e? Öyle. Men bellesem, pek meraqlı oyun olacaq ve biz sabırsızlıqnen bekleymiz. Selâm aleyküm, hayırlı künler olsun. Sayğılı dostlar, şimdi men böyle acayip hanımlarnıñ yanında biraz da turayım. Siz qaydan keldiñiz? Canköyden. Men körem ki, Canköy tarafında mıtlaq horeografiya tarafından böyle oyunlar inkişaf ete. Şimdi kördim ki, siziñ qızçığıñız böyle bir dülberden dülber oyun icra etti. O nasıl oyun edi? Qoqla oyunı, Barbi. Qoqla oyunı. Özü de qoqla kibi mümkün de öyle aytmağa. Pek güzel obraz seçip alğansıñ. Sağa kelişe qoqla olmağa, sağa aktual da. Qoqlalarnen oynaysıñ da. Onıñ içün öyle güzel oynadıñ. Kene de Münire Mustafayeva ve onıñ ekinci oyunı Amerika haytarması. Dostlar, maña musafirlikke ise daa bir qızçıq keldi. Canım, tanış et özüñni. Adıñ? Enara. Enara! Pek dülber adıñ bar. Ya o neni añlata? Granat. Granat, nar, pek meraqlı adıñnen qart ol. Ya bugün jüri azalarğa böyle dülber adlı qız neni kösterecek? Kobelek oyunu ve Tacik oyunu. Aysa, men bu oyunlarnı körmege pek isteyim. Buyur sanamızğa. Enaroçka, sen oynamağa sevesiñ? E. Maşallah. Körset bizge. Ya böyle dülberden dülber qız qaysı taraftan bizge keldi bugün, iştirakçımız? Biz Canköy şeerinden keldik. Maşallah, can, körgenim kibi, Canköy şeeri bu yaqın vaqıtları pek faal, aktiv soyları mında iştirakçilerimiz kele. Siz qasevetlenmeñiz, er şey yahşı olacaq. Çoq sağ ol. Bir şeñ haytarma, amma sen onı Kobelek dep adını verdiñ oyunğa, biz qanatlar bekledik, qanatlar yoq. Temiz bir milliy oyunlarımızdan oldı. Buna baqmadan, yahşı oynadıñ, yahşı oynadıñ, amma, elbette, biz, biz közümiznen, oyuncılar közümiznen baqamız, hatalar tapamız. Amma buna baqmadan sen tebessümnen oynadıñ, mana, barmaqçıqlarıñ, deyler, pek nazik, yımşaq barmaqçıqlarıñ bar eken, maşallah. Ürmetli seyirciler, bugünki çıqışlar endi soñuna keldi. Bizim iştirakçilerimiz öz ustalığını bizim jüri azalarımızda kösterdi. Şimdi ise bizim jüri azalarımızdan biz qarar bekleycemiz. Buyurıñız, sizge söz. Çoq sağ ol, Ruslan. Ne de güzel, şeñ oyunlar biz bugün kördik, çeşit tacik oyunları, uzbek oyunları, qoqla oyunı, kobelek oyunı. Pek begendik, biz üçümiz sizge aşıq olduq, amma bugün sizge azıçıq yetmedi. Biz sizni kelecek yılda sabırsızlıqnen bekleymiz, çünki siz kelecek yılda, men eminim, daa yahşı oynacaqsıñız ve öz-özüñiznen çalışacaqsıñız ve biz sizni bekleycemiz. Qızlar, çoq sağ oluñız, siz pek dülbersiñiz, çalışıñız, oynañız, biz sizi sevemiz. Sağ oluñ. Siz iç de kederlenmeñiz, siziñ nevbetteki mevsimizde siz bekleycemiz, siz daima yüksek derecege irişecesiñiz. Allah sizge qolay ketirsin. Körgenim kibi, qızlar, bugünki yarışımız yekünlene. Doğru, Ruslan, bugün çeşit millet vekilleriniñ oyunlarını seyir ettik. Elbette, olar pek dülber, şübesiz. Lâkin biz, qırımtatar halq oyunlarını ep ürmet etmege kerekmiz ve olarnı inkişaf etmek. Tamam Canlı Ses proyektiniñ maqsadı şunda ki, dostlar, keliñiz faal olayıq ve bizim medeniyetimizni daa ziyade inkişaf eteyik. Biz ile oluñız! Körüşkence!